May sa tayo nga ili na aryan nga ili na konsagraran nga ili papadi may sa tayo nga ili na aryan nga ili na konsagraran nga ili papadi ibunan nagtay nga rutin haganda idir itay nga rutin gloryana ibutak nagtay nga rut ginaimbag na welintay amin ikanta agbyag ka o Kristo nga riti kapya agbyag tiya po nga rit langit ken daga ti sa nga lubungan umayag roknoy genagdayaw ken ka tarumbeng laeng nga itanhog daka agbyag ka o Kristo nga riti kapya agbyag tiya po nga rit langit ken daga isa nga lubungan umayag roknoy ken agdayaw ken ka tarumbeng laeng nga itanhog daka itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Sa kumamet ka. Itinaysang sa ngayon awaga si Raman tayo ti special intention ti ni Atty. Jodian Valdez. Kakabsat ita nga aldaw, rambakan tayo, ilagip tayo ti maysa a santo. Isu ti patron dagiti Cora Parroco, dagiti papadi ni San Juan Vianney. Isu nasingpet managkararag. Ikararagan tayo, dagiti amin a papadi, dagiti nakatukay ti biyag tayo, nangitid ti sakramento kada tayo. Tasapay kuma, dagiti nga papadi makapagserbida, babaan ti grasya, kintulong ni Apo Diyos, makapagserbida nga ad-adda kada tayo at tao na. Dawatin tayo ti panangibabaet ni San Juan Vianney, sa makapudno tayo kumamat kadagiti, panggap tayo, pagyamanan tayo met, iti pagpatulad na, kadagiti papadi. Tapno nga rod maikarita ang makiranod iti dayti na santuan a misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida yan tangay mamati tayo ti Dios manang ngaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kunatayo agkon pesarak iti Dios aman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko basul ko unay isong agpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayo met kakabsat tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Dios kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Dios ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen.
bidot nagkurkurangan mi, ketalawen nakamkati, nakalmesan na kempus pusumi. Kristo nga sika, Kristo nga sika, pagkawanem basbasul mi, bidot na kurkurangan mi, ketalawen nakamkadi, nakalmesan na kempus pusumi. Apo mga sika, apo mga sika, bakawanen basbasul mi, bidot na kurkurangan mi, ketalawen nakamkadi, nakalmesan na kempus pusumi, nakalmesan na kempus pusumi. Kumararag tayo. Man nakabalin kat manangasi a Dios, inaramid mo ni San Juan Vianney, ana idumduma tiregtana, iti panangaywan na kadagiti kararwa. Ipaay mo kadi, tababaan ti pagpatulad ken panangibabaet na, maalukod kami kadagiti kakabsat mi nga agayat ken Kristo, ket pada-pada kamto a makaragpat ti agnanayon a gloria. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Ezekiel. Nagsao ti Apo kanya, kinunana, tao, isaad ka nga agbantay iti pagilyan dagiti Israelita. Baka ammom kadakwada dagiti amin nga balaag kuken ka. Nui pakaammok amatay ti maysa a managdakdakes sa tao, ket di mo balaagan wenno pagsardingen nga agaramid iti dakes tapno agbiag, matay to asibabasol, ket sungbatam to kanyak iti papatay na. Ngimno balagam ti managdakdakes ket saan na nga isardeng ti aramid na, wenno paglikudan ti kinadakes na, matay to asibabasol, ngem maispalto ti biag mo. No agaramid iti dakes, ti pudno unay analenteg a tao, ket ikabil ko iti napeggad a kasasaad, matay no di mo balaagan. Matay gapu kadagiti basol na, ket yakton lagipen dagiti naimbag nga aramid na. Sungbatam to kanyak ti ipapatay na, no balaagam ti naimbag a tao, tapno saan nga agbasol, ket ipangag na ka, ket saan nga agbasol, agbiag to, ket maispalto met ti biag mo. Isao ti Apo. Inkay iti entero alubo, ket ikasabayo tinaimbag adaman. Hinkay tintero alubong kedi kasabayo tinaimbag adamag. Dedayayo ti Apo, da kayo amin a nasyon. Dedayayo da kayo amin at tao. Hinkay tintero alubong kedi kasabayo tinaimbag adamag. Tanabilik, hindi agbalbali yung ngayat nakadatayo. Ket agnanayon, ti kinapudno ti Apo. Hinkay tintero alubong kedi kasabayo tinaimbag adamag.
Sa pulembay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Ket amin do maitetuken ka. Alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasa kumamet kan ka. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria ti may kan ka o Apo. Sinurusor ni Jesus dagiti amin nga ilili ken barbaryo. Nangisuro iti uneg dagiti sinagugada. In kasabana tinaimbag adamag ti pagarian ket pinaimbag na dagiti tattao kadagiti amin akita ti sakit ken sagsagabaen. Simken ti kaasi ni Jesus kadagiti tattao idi makita na ida amubutbuteng ken nakakaasi. Kasdala karnero nga awan mang pastor kadakwada. Adu ti anyen ngembasit ti agani kinuna ni Jesus kadagiti adalan na agdawat kayo nga rod ti akin ko kwa iti maani tapno mangibaon kadagiti agani. Inayaban ni Jesus dagiti 12 ket 2 nga adalan na inikkan na idatipan nakabalin amang paksiat kadagiti dakes nga espiritu ken mangpaimbag kadagiti agsagsagaba iti amin akita ti sakit ken an-annayen. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good evening. Lakit nagkikita tayo man na nadakay pa mo lagayam kunak no pimusay kayaw. Kalpasan ti makadomingo nga panagretiro mi ijay bagyo. Nakasangpet kami masikakaradkad diretsong agtudtudo nakalamlameg. Mayat hangkam unay makapasyar ken mayat di speaker mi kita inyon to di YouTube ni Father Chris Alar. Naga po ijay Massachusetts. Nalaing, mayat nagay explanation na. Ket nagmayat nga pa nagkikita, 600 plus nga papadi, mano nga obispo na sorok asa nga pulo. Makitam dagiti classmate mo, makitam dagiti papadi nga adalan lakayon, adda kimutong, adda limumag, adda diabetesen, kadagiti kaeskulaan min. Nagmayat nga pa nagsisinarak, makatukay tiri na no makitam nga adda kam ijay. Nagmayat pa di aura na di pagretritan ta naglamag. Naglaing pa di speaker. Nagmayat pa di liturgy nga napaspasamak. Adu nga kararag. Pagyamanan ni Apo Diyos. Ing kararagan da kami na bunga. Kana ikang kami matigundaway nga na dagay nga agkakaeskwelaan nga rimwar nga napannangan. Kakunada. Oy, Father, i-shout out na kami itablog mo ko nakarga. Ano kaya ka eskwela? Kakunak mahanak mga vlogger apa nga shout out ak kunak. Ngano mo pa kasta ikararagan kay to kunak aga special intention into no agadurar tayo. Bibi ikararagan tayo dagiti amin apapadi iraman tayo dagiti ka eskwela ak. Ay handa pa nakaawit tatati daduma nakaawit dan nga mangagdantokan tanaganda. Ikararagan tayo. Detoy danay ngamin 20 kami nga nag-grade war. 19 tinaordenan. Damay sapay nga haan. Kadagitoy dagiti ka eskwelaak kairaman tayo ti kararag tayo. Kadagitoy daduma kano kunana di may sa ong-ongtan na kan dagiti sa kristan na taapaya. No kano nagtrabaho da diya kano mo sermon ko ti apan dadengdengen hang kano mga di sermon na. Kunana denggen yo matata sermon ko kunak sermon am latay dan urag trabaho da kunak mag kadumdum ngagdangata dagiti dadduma ang dagiti ti kaskala iraman tayo ti kay ti kararag tayo tamangeg tayo met tinaganda ang Father Giovanni Wacas taga Tabok Kalinga, Father Kenneth Maggay taga Tugigaraw Cagayan, Father Saturnino Talusig Jr. taga Isabela, Father Matthew Duntugan taga Baguio, Father Mark Batolne taga Baguio, Father John Laya, ken Father Jaisel Collado taga Ordaneta dagitoy Diocese of Ordaneta,
Father Lobert Agdoyen ken Father Crispin Costales taga Bayumbong ni Babiskaya dagitoy. Father Erickson Josue taga Lawag. Father Democrito Umagtam ken Father Manuel de los Santos taga Dagupan. Father Marmolin Anagaran dahito iti kakyutan ta iso ti kabasitan taga Abra. Father Michael Tanasio ken Father Cristeto Cortez, amutay dagiti taga Ilocosur tayo. Father Mariolito Ferrer ken Father Cloyd Dennis Gomez taga Diocese of Alaminos. Iraman tayo special intention tayo, numan pay kasta ikararagan tayo amin nga papadi nya. Tatta dahito ti special intention tayo tatta piyesta ni San Juan Vianney, ikararagan tayo dagiti amin a papadi. Amo tayo ti istorya ni San Juan Vianney. Haan unay nga bright iti academics nakapsot ngam nagkarkarkararag ti buteng ti obispo in yasayn na ijay hours nasulinak nga lugar kay di yasayn na ijayan di wisdom na haan nga wisdom di kinasirib iti libro haan nga di wisdom a kinasirib haan nga di kinasirib nga maala iti libro. Gapo di pa nagkarkararag na inikan ni Apo Diyos ti na idumduma nga talento nga agdengeg nga mangunpesar di kinasanto na natukay dagiti tattao di lugar nga nagyanan na dinandanon da nga nagkonpesaran aging gana nga nagbalbaliw di lugar prostitution dagiti amin nga narugit nga arami di nagbalbaliw gapo ti kinama nagkararag na. Iso nga ti ginapadi tapno agbaling nga effective haan nga DJ kinasiri, haan nga DJ kinaado ti degree, no di ka DJ naman nagkararag ti matulad kin ni San Juan Vianney. Kada tayo magkakabsat anya ti mission tayo, pray for your priest. Ikararagan nyo dagiti papadi, umuna. Dagiti papadi nga nang bunyak kanya tayo. Haang ka a Kristiyano no saan aga po iti padi or dikon. Tay badi nga nakaawatan tayo ti muna sakramento ti komunyon. No malagip yo pay kakabaw kay samet. No sinno ti muna nga nangyawat ita dilam tinasanton a komunyon ikararaga si bibiyag man wenno na tayon. Dagiti padi nga nang konperma kanya tayo. Ti padi nga umuna nga nagkonpesaram. Ti padi nga kada kayo nga nagkalay sa sinno tinang kasar ka. Di yun sapay malagipon ata makasinsina kay mga agasawan. Inraman yun tapadi alipatan. Sinno tinang nang kuwakan niya tayo nang kalay sa. Kada kayo nga nagsakit, sinno ti padi nga nang lana kada kayo. Sigurado nga limaing kayo tanatay kay kuman no awang no siya kuman nang lana kada kayo ti kanigid na tay kay kuman. Sino ti padi nga nakatukay tiri nayo? Nga pimigsa ti pamatiyo? Or sino mo ti padi nga nang challenge ti pamatiyo? Naupay kayo, ngem si titibkarlat ta di pamatayo, addalat ta. Hangaga po ta, diyakalaan ni Father. Ori kadanda ni maiyalisan, anusa kon, uwan anusan dakon. Ngem numan pa'y nukas jay uray nakaupayan yun, no natibkarlat ta di pamati, addalat ta. Sino ti pati nga nagkumkumunyonan nyo, nagkonkonpisaran nyo, nang sustain kada kayo iti sakramento. Ikararagan nyo tatagon daway, nang runa ti adoration tayo, ikararagan tayo. Nagpintas pa ya, di ko mga regular reading tayo, no, hanga dahil iti inala tayo, kunana, mapadayawan, ti propeta, iti amin a lugar malaksid, iti pamilya, di lugar na, ken kakabagyan na kunana. I invited my family, oray no, awan ti handayo, kayat ko nga invited ida nga umay makimi sa tatta. Taapaya, numampay nakapsutak, ikarkarigatak nga isuda ti umuna nga suporta kanya. Uray ito product dito yung parokya, ikarkarigatak nga isuda ti umuna nga mga langon kanya. Isuda ti sangger ko, laawan ti amakin inamin kakabsat kakaanakan kadaapo dagitoy. Uwan, mapadayawan. No, amutay nga padi, no daduma jiga puti kinadeket tay kini apo padi, maamuan tay ti biag ti padi, no daduma adda mo upupay, uwan ado ti pakaupayan, ti papadi tattao. Haan nga perpekto, haan kami a robot, nga sunod-sunuran, wano haan nga agkam kamalingan naka-computer ti biag mi, haan, tattao kami. Kadamo bot-bot nga brief mi, agpapada tay laan.
Wan, dadaitan damag nga mabot-bot ang lata. Nakapsot kami. Nga masapol nga dagiti papadi ta nakapsot kami met isu di kung kunami isang kakunak kas may sa apadi kasapulan miti kararagyo kada kami. Ado ti papadi nga maupupay, ado ti papadi nga kumapkapsot, ado ti papadi nga agsaksakit, ado ti papadi nga mauawanan tinamnama, ado dagiti madipdepres, ikararagan nyo amin, awan labas, ado dagiti masulsulisog, ado dagiti agrigrigat, hangat agrigrigat nga padi kagaday hang nga manganen haan. Adu dagiti papadi nga agrigrigat. Isu ti misyon nyo da kay nga laygo suportaran nyo. Haan nyo nga spoil din ano madi aramid aka ibagayo nga nasayaat. Awan ti maala na daytay palpalikodan nyo nga chismisen nga naglutluto kay di kusina ka isot pagtutungtungan yon. Inton simrek ka nagidep kay nga radyo nga hangagtagtagari. Inton apaman nga timalikod irugiyo manen. No madi ka apo kita umbasit kunayo panangisakit. No napakumbaba di padi awaten na. Haan nga dito palpalikod kada ko ala awa mo maalala tayo imbes nga ikararagan number 1 ti kararag kakapsat. Ikararagan da kami. Dagiti padi nga amin nga nakatukay itibiyag tayo ikararagan nyo. Inya naganan agbaliktad dagitay papadi nga nakapaunag ti pammatim, you pray for them. Uray dagitay ng challenge ti pammatim, ikararagan nyo. Dagiti number 1 nga trabaho yo. Alatataal daw ti papadi, napintas nga inspirasyon kada kami ni San Juan Vianney. Napintas nga inspirasyon kada kami nga pagtuladan ng Jiki na Santo, pangaasiyo hang kumatulad nga talaga. Mabalinak nga tanga agsanto, no, dagdagan nyo ti parintumang yo, agmalmalom kay agparparintumang nga inaldaw, para ti panagsanto, iso mabalin siguro. Haang ko maibaga dahi takakapsat. Kala di may nga nagpa-picture iji bagyo, piman. Dua nga aldaw nga may nagururay, agtudtudo pa'y. Tao may nakano kitaan, dagdengdengag kan ti sermon. Nagpicture kami, idi nakita na ka, nagbatit ka mo, gayam ko na ka. Kawan nagwapo ka GTV ni Dakisan jak sa kay tagpa-picture. Nagwapo ka GTV ko na ngam na anos piman nga nagururay kinamtiyambaan na. Nga adadwada nga imay mat piman nagpa-picture ka. Ala no nakatukay ko nakanyada pagyamanan dagi jay sharing ko na no nakatukay kanya yon nasaya at ngam bigbigen tayo baka aramid Espiritu Santo. Uno iti daton tayo ni Apo Diyos. So ti ko nakadakwada, ikararagan nyo lang dagiti papadi, ta amin ki instrumento. Dagiti napalubusan, kita inyo tatay kung kunami nga rod, 600 plus apapadi, nakakapsot dagiti jay. Awan ti santo nga imay nakiretreat. Awan ti anghel nga imay nakiretreat. Adda amin pagkapsotan bi. Ngam ti pagsiatan na the grace of God kunana nga rod day jay. Uray no daduma, agbibiyag kami nga haan nga kaslapati, haan nga parakin ni Apo Jesus. No daduma ka, adamo da tendency nga para bagbagimi. Kada iti ikararagan tayo ta, haan kuma, agsubli kuma, di kari idinaordenan kami nga, amin nga aramid, ala narigat mo amin nga perpeken, para kumakanya na. Uray kumano, anya nga talento, anya alai, anya nga kinasanto, anya nga maka-inspirar nga rupa dagitay kasla grup-rupa nga anghel maidaydayo ko man ni Apo Dios daya ko matiplano narigat iso daya 600 plus nga kunami nga nag-retreat nga papadi uwan man nagbasol nakapsot ngem isula ang ti instrumento ni Apo Jesus tap no umay ditoy daga babaan ti sakramento da kami ti instrumento na babaan ti sakramento. Kada ti pagyamanan tayo, iso nga, teko na tayo, lagyamang kami, padi kampay laeng, agyamang kami, agtrabaho pa ila ti grasya na, da kayo met, ala pagyamanan nyo, no, adda pa laeng padi. Taawanan ti sakramento na awan ti padi, ibagbagak yan ni pati matatay, ipamunijik, ijay seminaryo, iso na sa, hangka maisina nga ano awan no kaidam ni mamang mo jik agsangit ka nga pumanaw ka haan pa din sa mamang na timadi nadanak yo ipadas yo
Nga isirek dagita apuyo ipadas yo. Amuyo ani sudan to tinasingsingpet dagita nakaupayan nyo nga padi ka isudan to mangbawi ti biyag ti kinapadi. Antay laang mo ati grasya na po Diyos iso nga tumulong kayo Ti makaya yung nga tulong kay ikam ti chocolate ni Father tag diabetesen. Samo mo ilatulungan idikwan nga seminarista nga ditay mo kung kunak nga ditay mo tumulong nga mangpabasa sinot sumukat kada kami. Nakit kita dagay nag-retreat ka mano nga percent ti lalakay ag senior. 600 plus baka da 200. Uno gumuduwa di senior ijayan. After how many years naungkel kam amin sinon to no di kay nga tumulong nga iso nga ikararagan nyo dagiti papati kararagan nyo ti panagadu. Adda crisis ti bukasyon. Paggapuan na ti isukat tayo import naggapo jay Malaysia kada Africa dagita apo kada anak yo. Dagita ka aruba yo dagiti ubing tayo. Isuda ko dito'y tulungan tayo. Iso nga no hamo nga tinarigagayan nga dayta may nga apo, may nga anak mo ka tarigagayan nga isirek iti seminaryo hangkay nga umay agin regalo kanyak ti chocolate kada. Kaya takmet nga napinpintas nga rin na nga apo idaton kumanday to'y apo. Apo padasen taman nga ako apo ti umuna nga aramidam ikararagam. Dahil ti aramiden tayo alatat nga gundaway nangrunan to no adorasyon ikararagan tayo dahito na santo namin sa ikararagan tayo dagiti amin apapadi ti sa nga lubungan. Namit tayo man uno saan obligasyon tayo nga ikararagan. Without Christ there is no Eucharist nya. No awan ni Christ without priest there is no Eucharist. Awanen ti Eucharistia, awanen ti sakramento no awan ti padi iso nga ikararagan nyo. Dagiti maupupay kada marigrigatan na papadi, paggarawon nyo, dawatin nyo ti grasya niya Apo Diyos, tapno agbalay ta isalakan na dagitoy apapadi. Adu kami nga marigrigatan, adu kami nga ma-challenge ti biyag na, ikararagan da kami. Iso nga umuna agyaman tayo, kadagiti papadi nga nagdeti sakramento may kadwa dawaton ti kinapi Dios na isang sangayan a bendisyon kadagiti papadi na isang sangayan nga grasya nga agtultuloy kadagiti papadi na hangko mga i-shout out nga agyaman akmet atay padi nga nagkonfesarak tatay bigat ipadi nga naudi nga nagkonfesaran nyo awan samet 8 taon sa mga kay nagkonpesaran. Gasam ta pinunas na tabasol, babaeng kanya na. Dahil isong ikararagan tayo kakapsat. Alatat tadawatan tayo pa ng ibabat ni San Juan Vianney. Di ko ma-espiritu na, di kinasanto na, matulad ko ma. So kumati umay, ti puso, ti papadi. Kamaudyanan na, hantay ang apukawon niya po Santa Maria. Iso ti ina, ti papadi. Tunggal mangrugi ti misa ag Santo Rosario kayo iraman nyo lat ang ikararagan dagiti papadi. Tunggal sakbay kay maturog nag Santo Rosario kayo iraman nyo lat hanyo nga pukpukawon intensyon nyo para kadagiti papadi. Tunggal piritin nyo ta Santo Rosario yo no daa awan samot da display po nga tunggal piritin nyo aglualo kayo iraman nyo dagiti papadi yo mission nyo dayta nga tattao. Dahil tati kadakkalan nga tulong yung nga tattao. Tapno dagiti day papadi yung maisalakan, mapapigsa, agtultuloy nga agserbi, iti kay kangitingitan ti panubok, kangitingitan ti rigat, kangitingitan ti panagdalyasat, salakniban na kumaay di babaan dagiti panangibabaet ni Apo Santa Maria. Ni Apo Santa Maria iso ti ina tayo, nangruna dagiti papadi. Krisis ti biag ti padin no agawan ni Apo Santa Maria. Krisis ti biag ti padin no agawan ni Apo Santa Maria. Iso nga italag tayo keng kuana no malipatan di padi da kayo kadia. Agpakpakaasi kada kayo nga no DJ padin ke malipatan nang ti agkamang kin Apo Santa Maria da kayo ti mangidoron babaen ti kararagyo. Alay ti dati nga gundaway pagyamanan tayo ti Dios iti grasya ay ti kinapadi nga naited kada tayo, nagserbi kada tayo, agyaman tayo iti Diyos, kadagiti amin apapadi nga nang tukay ti biag tayo, idawdawatan tayo,
Agyaman tayo iti Dios kadagiti papadi nga nakaawatan tayo ti sakramento. Naanyaman aklase ti tulong nga naited kada tayo. Iti sangalubungan ikararagan tayo dagiti papadi tayo. Apo, daytoy daton mi. Itinagan ni Jesus, isagot mi ken ka. Ti Santa Misa, idaton mi ken ka. Denggem kadapo, araraw mi ken ka. Di Santa Misa, idaton mi ken ka. Denggem kadapo, araraw mi ken ka. Amin nga aramin mi ken gungunay. Maidaton nga ayat Ken ka Diyos Apo, Di Santa Misa, idaton mi ken ka. Denggem kadapo, araraw mi ken ka. Nalipatak nga inya ng satay apo, dayjay collection tayo, maited nga mainayon para ti pondo dagiti seminarista, iso nga no basit jinted yo mayon to nayunan. Kumararag tayo kakabsat, tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Diya po awatan ako madagiti adaton kadagiti imam, kahit may paay pakidayawan, kan pakagloryaan tinagan na. Ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Man nakabalin a Diyos, tinasantuan nga Eukaristya, tanda ti pan nakabalin mo. Irok na imi dahito a sakripisyo, ti panagdaydayaw mi kadagiti sa santos mo, nang runa ken San Juan Vianney, ipaay mo kadi, tamapataod kada kami ti bunga ti pan nakaisalakan, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ka. Itag-ayo dagita puspuso yo. At dada na si tatag-ay tiya po. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. May kari kay trumbeng. Pudno unay a maikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katag nanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Taaramidam ati iglesyam ibunga na adi agresat, ti baro a pakakitaan ti kinasingpet, babaan ti nakakaskas daaw a panagbiag dagiti sa santos mo. Ket ipaay mo tinalawag a paniknek ti ayat mo kada kami. Kastapay a babaan ti isang sangayan a pagpatulad da, maawis kami nga agbiag, tapno maipaay kada kami dagiti bunga ti pannakaisalakan. Ket babaan ti makaayayo ken ka a panangibabait da,
Ipaay mo ti panalaknib mo kada kami. Isot gapo na ang makidanggay kami kadagiti amin nga angheles ken sa santos ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket kunami adi agsarday. Santo, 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 Tiapo a Diyos, dagiti amin a parswa. Ti langit ken daga, napno dayti pagkaidaydayawan. Hosana iti kangatuan, madaydayaw. Ti umay tinagan ti Apo, Hosana iti kangatuan. Pudnoon ay Apo abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi ngarod ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam ket ti paay mo ida kada kami abagi gandara ni Apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu a maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panangrabiida nangalay ti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon at ulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tattao tapno mapakawan dagiti basbashol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Baban ti krus mo kinin ka panagungar innakam insalakan siga nanubo ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka tempaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami a makirano iti bagi ken dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan ket parairayem ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga. Makikadwa kam to kad met kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Hesukristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti enggana. Amen.
Intay o mararaw iti Ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito'y, ti kanen mi, ti patinayon ngal daw, pakawanem met ti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga umanugot iti sulisog. Salakan na kam ket iti dakes. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong ta kaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anamnamaen mi, ken iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Takukuam ti Toray. Iti panakabalin ken dayaw, iti agnanayon na din do agsardan. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Ket kasmayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Sa kumamet ken. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya. Kordero ti Diyos, sa maikat kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa maikat kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa maikat kadagiti basbasol ti lubong, itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Esos, ti nangisagot ti kinapadi, ti kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari, may kakanyak, ti may salayan sa umupay mo. Bagton to'y kararwak. Jesus, sumay ka. Dito'y pusok ang naet ka. Ikot ang to'y biyak kuken kararwa. Tapno diyak to may sinaken ka. Iturong nakadua po, karabayem alatay to inumo. Tamno agserbiyak asipupunno, aging katungpal to'y biyak ko. Ayat mo isu apo tibiako keti asim isu apo tigiretku keti bilin mo isu apo ti magnus kung ang turong kinabudno.
ti bagnos kong agturong ginapudno. Silawang maputo'y panunot ko, pakirdem ka dito'y nakem ko. Biyakin mapuday to'y ginakurapay ko, tidalek ko ken ka itatun ko. Iyawat ko ken ka tiyamin ko, usarem kat apo to'y adipen mo. Isurum nga agbiag iti linteng mo, kinagdaling laeng ken ka uapo. Tati ayan mo, isu apo ti biag ko, keti asim, isu apo ti giret ko, keti bilin mo, isu apo ti bagnos kong agturong ginapuno. Tati ayan mo, isu apo ti biag ko, keti asim, isu apo ti giret ko, keti bilin mo, isu apo ti bagnos kong agturong ginapuno. Kumararag tayo. Ipaay mo kad Apo tadagiti sakramento nga inawat mi, isagana da kami iti panakiranod mi ti agnanayon aragsak. Isu anagunuden ni San Juan Vianney, babaen tinapudno a panagserbi na ken ka, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Nagparintumeng tayo. O salutaris hostia, que celibandis ostium, bella premunt hostilia, darobor ver auxilium, unitrinoque Domino, si sempider na gloria, qui vitam sine termino, nobis donet in patria. Amen. Iti daytoy panagdaydayaw tayo, tinasanto na sakramento. Idaton tayo kini Apo Jesus, tinagtalet. Grasya ken bendisyon na, nagruna kadagiti papadi na. Kararagan tayo dagiti papadi, nga naawagan nga agserbi. Kararagan tayo dagiti napudno ti bokasyon na, tahan ko mga agbalbaliw, kadagiti karkarida.
Kararagan tayo, dagiti amin na masaksakit na papati. Kararagan tayo, dagiti amin na maupupay ken marigligatan. Kararagan tayo, dagiti masulsulisog nga papadi.
Antum ergo sacramento veneremur cernui et anticum documentum novo cedat ritui Reste fides supplementum sensum defectui genitori genitoque laus et jubilatio salus honor virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Inted mo kadakwada tinailangitan na tinapay, nadaken kwa na ti amin na naimas ananam. Kumararag tayo, O Diyos nga iti nakakaskas daw sa sakramento, imbatim kadakam ti pakalaglagipan mi ti panagtutuok mo, dawatin mi kan kaapo, nga ipay mo kadakam iti panagdaydayaw mi kadag tinasantuan na misteryo ti bagikan daram, tapno maikari kami akan kanayon iti bunga ti panubot mo kadakami, sikang agbiag kinagari a Diyos, agraman iti Ama ken di Espiritu Santo, iti agnanayon nga wantinggana. Amen. Panagdaydayaw ana Diyosan, madaydayaw ni Apo Diyos. Madaydayaw ni Apo Diyos. Madaydayaw tinasantuan anagan na. Madaydayaw tinasantuan anagan. Madaydayaw ni Kristo na paypayso a Diyos kat na paypayso met a tao. Madaydayaw ni Kristo na paypayso a Diyos ken na paypayso met a tao. Madaydayaw tinagan ni Jesus. Madaydayaw tinagan ni Jesus. Madaydayaw tinasantuan a puso na. Madaydayaw tinasantuan na puso na. Madaydayaw tinapateg-unay adara na. Madaydayaw tinapateg unay adaran. Madaydayaw ni Jesus iti Santissimo Sacramento iti altar. Madaydayaw ni Jesus iti Santissimo Sacramento iti altar. Madaydayaw ti Espiritu Santo amang liwliwa. Madaydayaw ti Espiritu Santo amang liwliwa. Madaydayaw tinaindaklan nga ina ti Diyos ni Maria Santissima.
Madaydayaw tinindaklan ngay nati Diyos ni Maria Santissima. Madaydayaw tinasantuan kenti di namulitan apan nakabukel na. Madaydayaw tinasantuan kanti di namulitan apan nakambukil na. Madaydayaw tinagloryaan apan nakayuli na sa dilangit. Madaydayaw tinaglorya na panakayuli na sa dilan. Madaydayaw tinagan ni Maria Berhen ken ina. Madaydayaw tinagan ni Maria Virhen kinina. Madaydayaw ni San Jose anatipel unay nga esposo na. Madaydayaw ni San Jose anatepol unay nga esposo. Madaydayaw ti Diyos kadagiti angheles ken sa santos na. Madaydayaw ti Diyos kadagiti angheles ken sa santos na. O sakramento na Santuan hustya na Diyosan dayaw ken panagyaman ken kadiag sarday ken kadiag sarday. O sakramento na santuan hustya na Diyosan dayaw ken panagyaman ken kadiag sarday ken kadiag sarday. Maria inami inanadungog sikati ayat mi ragsaken ragong Ave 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 Maria Ave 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 Maria O Virgen Maria akadalusan sikati taklin mi aklunen nakam Ave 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 Maria Ave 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 Maria. Ikakaasi na kami santa nga ina ti Diyos. Tapno, kami wala kami sa Kristo nga anak ako ni Ti Apo at dakuma kada kayo. basta ko Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken di Anak, ken di Espiritu Santo. Amen. Nalpasen tinasanton a misa, ken panagdaydayaw tayo tinasanton a sakramento, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Kalpasan tinasanton a misa, addanto basit pagsasangwan tayo Apo, kas panangrambak tayo ti aldaw dagiti papadi. In kayo iti amin na lugar, ket pagbalinen yu itang atalak. Bunyagan niyo ida itinagan di Ama, ken di Anak, ken di Espiritu Santo.